Amiguitos de YouTube, ¿cómo están? Quiero mostrarles algo impresionante, que ya sé que ya pasaron días, meses, pero son unos días más o menos, una semana. Ya sé que debería haberlo grabado, pero ahora tengo tiempo. Miren, es un gato bebé. Quería mostrárselos, es súper kawaii, súper hermoso. Es súper cariñoso y quería compartirlo con ustedes, con mis palomeros. Hablando de eso, pónganme en los comentarios, bueno, los que estén suscritos a mi canal o los que lo estén pasando a ver, ¿cómo les gustaría que yo lo llamara a ustedes? Bueno, eso ya es otra cosa. Les voy a mostrar a este gatito, se llama Elvis, es súper hermoso, es súper cariñoso, incluso miren. Es súper hermosísimo, pero es súper llorón. Voy a hacer un video en alguno de estos días sobre él comiendo o haciendo alguna cosa. Entonces, espero que les haya gustado este video. Ya sé que es súper cortito de 1 minuto, pero yo espero que les guste. Bueno, nos vemos. Bye.